Ndim kwakhona uSipho the cooking husband aka uMr Nyamarian. Niyalazi mosudaba guys, siphethe inyama. Namhlanje ke ngizonibonisa ubungasiqhotsa kanjani isteak sakho epanini sibe sihle sibe nje. And hey, before nize nalonto, this thing is alive, this thing can be wara. No. If ufuna wena sakho steak sibe well done, siqine sibe Mr well done, senzeke. Khasiyeke ke thina wethu sitye isteak sethu esingu medium well. Wena ubhizi ke apho nerabha yakho. Anyway guys, anilwanga nansi ke irecipe. Enjoy.